פיין, אונז האלט מיר דא שופטים פרק ט ו, די שיעור היינט איז גע sponsored דורך אונזער admin הגדול, הרוצה בעילום שמו וואס האט מנדב געווען די נייע fridge אין בית מדרש, יעצט איז דא קאלטע seltzer ביי די שיעור יעדן טאג, און ס'איז דא ice cream אויך ביי די admin הגדול'ס פעטער האט מנדב געווען ice cream, ארי קליין, זאג מיר א גרויסע שכח פאר ארי קליין פאר מנדב זיין ice cream טאקע ביי יעדע שבת, און ווען די עולם קומט צום שיעור אום שבת נאכמיטאג. Anyway, איז ווי האלט מען דא? מ'האלט דא אינמיטן די מעשה פון שמשון. לעצטע מאל האט מען געזען אז שמשון האט חתונה געהאט מיט די פרוי פון פון תמנת, און דארט איז געווען די חידה, אהין און צוריק, אונז האבן גערעדט פון די משמעות פון די חידה, פון די אז יצא מתוק, און אוכל אוכל יצא מאכל, איך האב געטראכט פון א לשון הפסוק, עתה ילחכו הקהל כלחוך השור את עשב השדה. יא, דארט זעסטו א דוגמא פון א א פון א א שונא וואס threaten ט דיך הייסט א אוכל, right? זעסט דארט אז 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 ער יא בלק בלק איז גע threatened און ס'זעט אויס כאילו מ'גייט אים אויפעסן, יא דאס איז די מאוכל יצא מאכל, שמשון מיינט לכאורה מרמז צו זיין, דאס האבן מיר געשמועסט לעצטע מאל, פשוט די נקודה סתם אז אוכל אז די ענין אז ענק פלישתים זענען א אוכל מאוכל יצא מאכל. און פיין. און מעז יצא מתוק, און שוין לעצטע מאל גערעדט פון די משמעות דערפון, למעשה זיי האבן נישט געוואוסט די חידה, לולא חרשתם בעגלתי, און פארקערט, ס'איז אלץ קען זיין א רמז, ווייל אונז דארף מען, אונז דארפן פארשטיין אז שמשון again, החל רוח השם לפעמו, די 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 theme ביי שמשון איז אז לפעמו, ווי רש י האט געזאגט, ס'גייט לפעמים, און ממילא ער, און ס'איז נישט נאר לפעמים בהדרגה איינס נאכן צווייטן, ס'איז נישט staggered, ס'איז בעצם ער איז בו בזמן האט ער אייביג אין קאפ די תאנה מבקש מפלישתים, לכאורה, אונז האבן געשמועסט וועגן דעם אז דאס האט געברענגט די חידה, און ער איז געווען דער וואס האט ארויפגעברענגט די idea מ'זאל פרעגן א חידה, און ער האט אליין געמאכט די deal פון די gamble, ווייל פאר אים כנל איז געווען א win win situation, אדער גייט ער באקומען קליידער און אדער על הצד ער האט חושש געווען אז זיי גייען מאכן א שפיל וואס eventually דאס זיי האבן געמאכט, גייט דאס אים געבן opportunity כי תאנה מבקש מפלשתים, און דער focus גייט ער אייביג האבן, און זיין קאפ איז אייביג אין צוויי פלעצער, ער האט אייביג זיין personal זיין personal ups and downs, וואס דאס איז מהשם יצא הדבר, דאס איז בעצם ער האט זיינע personal עבודה, לאמיר עס רופן, זיין personal ענינים, אבער מיט דעם אלעם איז זיין ענין אייביג איז תאנה מבקש מפלשתים. איז למעשה ווי עס האט זיך אויסגעלאזט איז, זיי האבן גע cheat אויף אים, מיט חרשתם בעגלתי דארט, תרתי משמע, און זיי האבן, זיי האבן, זיי האבן, איז דאס, וואס האט ער געטון? ער האט פארוויירעט די דרייסיג העמעדער, געהארגעט דאס. פיין. און ס'האט זיך געענדיגט ותהי אשת שמשון למרעהו אשר רעה לו, און איינער פון די חברים וואס זענען געווען פון די דארט ביי די סעודה, איז שמשון איז זיך אוועק געגאנגען, ויחר אפו ויעל בית אביו, שמשון איז געווען fed up, ער איז געווען דא ביי די חתונה, מ'האט געהארגעט די שבע ברכות דא, ס'איז געווען א שלעכטע energy, און ממילא ער איז אוועק געגאנגען, ער האט איר געלאזט דארט, ער איז אהיים געגאנגען. איז די שווער האט גענומען די מיידל און געגעבן צו איינע פון די אנדערע, צו איינע פון די אנדערע באטשיס וואס זענען דארט געווען. למרעהו אשר רעה לו, מיין איך רעהו sound אביסל תרתי משמע אויך, די רעהו רעה, ס'איז א חבר, אבער אזא מין חבר וואס, וואס, יענע חבר, right? אזא חבר וואס, וואס גע, דער חבר, איז דאס וואס דו רעדסט דארט וועגן וואס, דו רעדסט וועגן די פרשה פון יהודה, זאלסט וויסן, ס'איז זייער אינטערעסאנט, די צוויי פרקים דא זענען מורא'דיג, דערמאנען מורא'דיג שטארק די פרשה וידע, דארט איז דא אויך דא רעהו, רעהו עדולמי, יא? דו געדענקסט? און די גאנצע מש מ, דארט איז אויך געווען אין תמנת, דארט איז אויך געווען מיט א בת כנעני מיט א גוי'אישע פרוי, דארט איז אויך געווען א shady situation מיט א, ס'איז זייער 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 ענדליך. און ח אין די מדרש, אין די גמרא, אויפן, די גמרא איז שוין מעורר אז אז וואס שטייט דארט שטייט ויעל יהודה, דא שטייט וירד שמשון, אז יהודה האט געהאט אן עליה פון דעם און שמשון האט געהאט א ירידה פון דעם, אבער חזל, און מ'וועט זען, ס'איז נאך מער משמע דא, און ס'איז דא כל מיני ווערטער גזירה שווה צווישן דא און צווישן די פרשה פון יהודה און תמר און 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 צו די פרשה פון שמשון דא מיט דעם פרוי. על כל פנים ויהי מימים בימי קציר חיטים ויפקוד שמשון את אשתו בגדי עזים, ס'איז נאך א גזירה שווה. דארט אויך איז די רעהו עדולמי מיט די גדי עזים, יא ס'איז ממש די זעלבע זאך. על כל פנים איז וילך שמשון, so שמשון שמשון האט זיך בארואיגט און. און ער איז צוריק געקומען און געוואלט מפייס זיין זיין ווייב, האט ער געברענגט א גדי עזים, ס'איז לכאורה די version flowers אין ארץ ישראל אין 1500 BC, כ'ווייס נישט וואס ס'איז דארט 1000 BC, איז דאס די version פון פון ברענגען flowers, האט מען געברענגט א ציגעלע, try it at home, קענסט ברענגען א ציגעלע אמאל, אויב יא יא exactly, ברענגט א spider, איך ווייס נישט וואס ער ברענגט דארט, exactly, אזוי יפקד שמשון את אשתו בגדי עזים, איז איז האט ער געברענגט די גדי עזים, ויאמר אבוא אל אשתי החדרה, וועט אהיים קומען צו זיין ווייב, ולא נתנו ולא נתנו אביה לבוא, און איר טאטע גיי אוועק פון דא, איז איז איר טאטע איר טאטע איר טאטע זאגט אז נישט דא ס'איז נישט דא נישט דא צו וועם אהיימצוקומען. איז דער זאגט ער ויאמר אביהו אמר אמרתי איז דער טאטע פארענטפערט זיך דא פאר שמשון ער זאגט אזוי אמר אמרתי איך האב איך האב געזאגט כי שנא שנאתו דארפסט פארשטיין שמשון האט אנגעהויבן ווייל שמשון איז אוועק געלאפן שמשון איז אוועק געגאנגען יא שמשון איז דער וואס ויחר אפו איז ויחר אפו און ממילא דער טאטע פארענטפערט זיך ער זאגט קענסט נישט האבן קיין טענות אויף מיך ווייל אמר אמרתי כי שנא שנאתו איך האב געהאלטן אז דו האסט איר אפגעלאזט ווייל דו האסט איר פיינט דו ביסט געווען דא די שבע ברכות דו האסט אפגעמאכט אז זי איז נישט פאר דיך ממילא האסטו איר אפגעלאזט והנה איך האב געהאלטן אז בעצם דו האסט אפגעלאזט די שידוך און ממילא איז דעמאלטס ואתננה למרעך האב איך געגעבן פאר איינער פון דיינע חברים. וואס איך בין מציע איז הלא אחות הקטנה טובה ממנה די יונגערע שוועסטער איז בעסער. טובה מיינט לכאורה אויכעט שענער אויכעט בדרך כלל, איז יא טובת מראה, איז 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 זי איז טובה ממנה, תנו לה גז. ער איז נישט desperate, ער איז desperate נישט נישט צו געהארגעט ווערן לכאורה, ער ווייסט אז שמשון, שמשון, ער האט נאכנישט אבער ער האט געבויט, ער איז אנגעקומען דא מיט 30 העמעדער פון טויטע מענטשן יא, איז ער באקומט א reputation, ער איז נישט א מענטש ווי מען וויל ברוגז מאכן, און ממילא, און קען זיין ער פילט טאקע געטון א עוולה, נאכמער, ס'איז זיין ווייב, דו האסט אוועקגענומען יענעמ'ס ווייב, איך מיין ס'האט דאך נישט קיין פשט, און ממילא, איז קען זיין, יא, יא על כל פנים זאגט ער ס'איז דא דא א קלענערע שוועסטער, תהינה לך תחתיה, נעם נעם איר אנשטאטס דעם, ויאמר להם שמשון, that's it, נקייתי הפעם מפלשתים. פאר די עולם דארט, פאר דעם איז ער רעדט נישט צו קיינעם דא, ער רעדט אפילו נישט צום שווער אויך נישט, ויאמר להם מיינט לכאורה וועגן זיי, אזוי גיי איך זאגן יעצט אז דאס איז טייטש דא, ווייל כ'וועל זאגן פארוואס, ווייל די statement וואס ער זאגט יעצט איז נישט נוגע פאר קיינעם. יא, ווייל קוק, ער זאגט, ויאמר ויאמר להם שמשון, נקייתי הפעם מפלשתים, כי עושה אני עמם רע. יא, והייתם נקיים מהשם ומישראל, וואס מיינט והייתם נקיים מהשם ומישראל? ס'מיינט אז דו ביסט ריין, אז דאס נישט, אז אז ס'קלאר אז דאס איז נישט קיין עוולה. איז שמשון זאגט, וואס איך גיי יעצט טון, איך בין cleared, פארוואס? ווייל דא האט מען מיך אזוי בא'עוול'ט, מ'האט אוועקגענומען מיין ווייב, און נקייתי, נקייתי הפעם מפלשתים, כי אני איך גיי, all hell's gonna break loose, און איך בין, איך בין clean. דא בין איך clean. פארוואס? ווייל מ'האט מיך דא בא'עוול'ט, מ'האט אוועקגענומען מיין ווייב. וילך שמשון וילכוד שלוש מאות שועלים. ער האט גענומען 300 שועלים, שועלים זענען foxes, ער נעמט 300 foxes, לכאורה jackals, יא, לכאורה זענען, לכאורה זענען זיי מער jackals ווי foxes דא, jackals זענען תנים אויף לשון קודש, איז, יא, so מען רעדט, לכאורה די טייטש דא איז מער jackals ווי foxes, איז ער גענומען 300 jackals, ויקח לפידים, און ער האט גענומען א פאקל, פייער, און ויפן זנב אל זנב וישם לפיד אחד משני זנבות בתווך. so ער האט גענומען די צוויי חיה'לעך, צוגעבינדן א פאקל אינדערמיט, און אזוי גייען זיי ביידע. וואס איז די point דערפון? so ער האט גענומען 300, so 150 פאקלעך, צוויי, יעדע צוויי, וואס איז די point? די point איז אז יא, אבער די שאלה איז, די שאלה איז אבער, פארוואס גייט פארברענען מער צוויי ווי איינס? so לכאורה איז ווי גייט גייסט ערגעץ נישט גיין. זיי לויפן אוועק, איינס אליינס וועט אוועקלויפן. אה, so איינס אליין, און דעמאלטס וואס? צוויי צוזאמען קענען נישט אוועקלויפן, זיי דארפן בלייבן, meaning צען. ניין אבער די point איז ער וויל זאלן אוועקלויפן. ער וויל זאלן זיין. ער וויל זאל יעדער איינער זאל גיין, איך מיין די, איך מיין קען technically, ס'קען פשוט זיין אז איינס איז נישט דא קיין וועג ווי אזוי עס צוצובינדן, ס'גייט נישט בלייבן. יא, איך מיין, איך פרוביר צו טראכטן. נעם א, נעם א וויידל און בינד צו א, אזוי, וואס גייט געשען? I guess you could come up with a way how to do it. צוויי קען, I guess קען זיך עס האלטן איכשהו. איינס, I don't know. אבער די. די אמת איז אז ס'קען זיין צוויי, איינס וועט גיין, צוויי וועט קיינמאל נישט איינרוען. יא מיין איך אזוי, איינס וועט גיין און וועט איינרוען ערגעץ. צוויי גייען דיך קיינמאל נישט איינרוען, ווייל איינער גייט שלעפן דא, נאכדעם גייט די אנדערע וועלן גיין ערגעץ אנדערש. האסט אייביג, ס'גייט אייביג זיין איינער וואס גייט וועלן גיין ערגעץ אנדערש. און ממילא, so ער נעמט די איין פאקל, ער בינדט עס צו צו צוויי, און צו צוויי, צו צוויי פון די שועלים, און וואס געשעט? און זיי זענען אלע געלאפן. זיי זענען געלאפן דא, און לכאורה דאס איז די משמעות. יא, איך מיין דאס איז די עיקר ווארט. ווייל דו בינדסט צו צוויי, איז גייט דא געשען איז, זיי גייען אייביג נישט זיין happy און זיי גייען לויפן פון פלאץ צו פלאץ. און ממילא, דעם איז אויך יעדער איינער בדרך כלל גייט גייט צוריק אהיים, right? so ער ער וויל גיין דא און ער וויל גיין דארט. so ערשט גייט מען גיין דא, ווייל ער איז שטערקער יעצט, און נאכדעם גייט מען פארברענען אלץ אויף יענע וועג, און נאכדעם גייט מען גיין פון דא צו דארט, גייט מען פארברענען אלץ דא אויף יענע וועג, יא, נאכדעם גייט יענער וועלן צוריק גיין דארט, בקיצור דורך א אנדערע וועג ווייל די וועג ברענט שוין, גייט מען דארפן גיין די אנדערע וועג, טראכט אלע scenario וואס קען דא געשען, איז זיי גייען נישט נאר אנקומען צו צו 300 אנדערע פלעצער, זיי קענען גיין און גיין און גיין אין די גאנצע געגנט, און דאס איז געשען אז ויעבר איש בלפידים, נאכדעם וואס ער האט צוגעבינדן די לפידים, נאכדעם האט ער עס אנגעצינדן, וישלח בכמות פלשתים און האט זיי געשיקט, זאלן זיי גיין. ממש אזוי ווי די לשון הפסוק ויעבר מגדיש עד קמה ועד כרם זית. וואס איז די פסוק? כי שילח את בעירו ובער בשדה אחר, און מצא קוצים און שדה, און ממש דאס איז געשען. אז וישלח, ער האט געשיקט, ער האט גענומען די חיה'לעך, ער האט זיי אנגעצינדן, און גייטס, און זיי האבן אלע געגאנגען, וואס האבן זיי פארברענט? זיי האבן פארברענט די גדיש, דאס איז שוין די processed תבואה, קמה זענען די stalks אין די פעלד, ועד כרם זית איז קען זיין סיי די כרם סיי די זית, וואס דאס וואלט מען מיינט די vineyards אין די אין די זיתים, אדער ס'מיינט כרם זית, וואס דאס איז די כרמים פון די זית, על כל פנים זיי האבן אפגעפלאקערט די גאנצע agriculture פון די פלישתים וואס איז געווען דארט. ויאמרו פלישתים, מי עשה זאת? ווער האט דאס געטון? ויאמרו, שמשון חתן התימני, שמשון די איידעם פון די תימנ'ע, פון די פון תמנת, יא, ער איז די שמשון די חתן התימני. פארוואס? איז יעדער ווייסט שוין, כי לקח את אשתו ויתנה למרעהו, ווייל די שווער איז, ניין, זיי האבן מסביר געווען שמשונ'ס, יא, דאס איז די נקייסי הפעם פלישתים, אז אפילו די פלישתים פארשטייען אז דאס איז, דאס איז, דאס איז legitimate, וואס שמשון האט דא געטון. איז די פלישתים זוכן נישט שמשון זרף, זיי ווילן ווייזן פאר שמשון, זיי ווילן אים מפייס זיין, וואס האבן זיי געטון? איז ויעלו פלישתים וישרפו אותה ואת אביה באש, און זיי האבן פארברענט איר מיט איר טאטע באש. so, דאס איז by the way א סטראשע, זיי האבן שוין געזאגט די סטראשע, יא? זיי האבן שוין געזאגט דארט אז אויב דו גייסט אונז נישט זאגן די חידה, פן נזרוק עליך באש. ס'זעט זיך אויס די פארברענען באש איז געווען א, it was a thing back then, איז אין ארץ פלשתים. קען זיין וועגן דעם שמשון האט גערעדט זייער שפראך, לכאורה דאס איז די סיבה פארוואס שמשון האט געברענט. וואס? דאס איז די נקודה, וועגן דעם לכאורה האט שמשון פארברענט, ווייל שמשון האט געהאט, מסתם האט שמשון investigated ווען זיין ווייב originally זי האט געהאט געזאגט אז מ'האט מיך געסטערט. יא, אונזער מעשה ענדיגט זיך אז זי זאגט לולא חרשתי מעגלתי לא חדתי. נאכדעם וואס איז געשען, פאר ויחר, מסתם האט ער איר געפרעגט, קענסט מיר זאגן וואס די משוגעת פארוואס זאגסטו? האט זי געזאגט, זיי האבן מיך געסטראשעט זיי גייען מיך פארברענען. אה, פארברענען? כ'וועל זיי ווייזן וואס מיינט פארברענען. האט ער אפגעברענט גאנץ ארץ פלשתים. יעצט קומען זיי און זיי פרעגן וואס די מעשה איז דא, זיי זעען די consequence, ווילן זיי מפייס זיין שמשון, האט מען איר פארברענט. נו, יעצט, למעשה, אין די חד גדיא מעשה, ווי שטייט מען יעצט? וואס וואלט געדארפט שמשונ'ס reaction זיין? so, שמשון קען עס נעמען ביידע וועגן עכט. ער קען זאגן okay, למעשה דו האסט גענומען מיין זייט, די טאטע האט מיך בא'עוול'ט, די מיידל יש לעיין ווי responsible זי דא איז, קיצור שמשון קען עס נעמען ביידע וועגן. אבער לכאורה היות די נקודה דא איז, יא, איז דאס זאג איך, תענה מבקש מפלשתים איז the more the merrier, יא, איז ממילא נישט קיין חילוק וואס, צו זיי טאקע האבן אים געזוכט מפייס צו זיין, ער קען עס definitely נוצן אלס אן excuse צו ווערן נאך מער ברוגז, איז וועגן דעם איז ויאמר להם שמשון אם תעשון כזאת, עס איז טון אזוי עס איז מיך פארברענען מיין ווייב, כי אם נקמתי בכם ואחר אחדל, דו מיינסט אז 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 איך האב, איז עס זייער, די דקדוק דא איז זייער א שווערע, ס'איז דא כמה וכמה מהלכים אין די מפרשים וואס דאס מיינט, אם נקמתי בכם ואחר אחדל, ס'מיינט כאילו איך זיך נוקם זיין אין ענק און נאכדעם זאל איך stop ן, כאילו דו מיינסט אז אז I don't know, די טייטש דא איז זייער זייער שווער. אם תעשון כזאת, דאס אוועק נעמען מיין ווייב. אדער אם תעשון כזאת מיינט אז דאס פארברענט מיין ווייב. יא? סאו איז אזוי, אם תעשון כזאת דאס אוועק נעמען מיין ווייב, כי נקמתי בכם, און דו האסט expected איך זאל איך זאל זיך נוקם זיין ואחר אחדל נאכדעם זאל איך stop ן. אז וואס? סאו פארקערט, ער לערנט אז ס'מיינט אזוי, אם תעשה כזאת, אויב וועט עס טון אזוי, אז וואס? פארקערט, כאילו אז אז שמשון זאגט עטס האטס מיך טאקע איבערגעבעטן, פון דעם אז עטס האטס פארברענט די חברה וואס האבן אנגעהויבן די fight, אם תעשה כזאת, אויב ביסטו טאקע אויף מיין זייט, און דו האסט געהארגעט די פרוי, איז אויב אזוי, כי אם נקמתי בכם ואחר אחדל, כאילו איך האב געדארפט טון וואס איך דארף טון, אבער נאכדעם האב איך געענדיגט, מצידי האב איך געענדיגט די fight. רוב מפרשים לערנען נישט אזוי. רוב מפרשים לערנען אז פארקערט, דו מיינסט עפעס אז וועגן דו גייסט דאס טון גיי איך, האב איך זיך אויסגעגעבן און נאכדעם גיי איך stop ן? לא יעלה על הדעת, האסט געהארגעט מיין ווייב! פארקערט, איך ווער מער ברוגז. בקיצור, וואס איז די תירוץ? די תירוץ איז אז ביידע פון די פשטים זענען אמת. נאר די ערשטע פשט איז אמת שכל'דיג, ווייל למעשה די מער זיי האבן זיך נוקם געווען, אבער ער האט טענה מבקש מפלשתים, שמשון איז קיינמאל נישט געענדיגט מיט זיי, און ממילא איז אלץ אלץ איז דאס, ויך אותם שוק על ירך מכה גדולה, ער האט זיי, שוק על ירך מיינט exactly וואס עס sound ווי, מכות נמרוד, געהארגעט טויזענטער מענטשן, כ'ווייס נישט וויפיל מענטשן, געהארגעט אסאך מענטשן, כ'ווייס נישט טויזענט אבער געהארגעט געהארגעט א גרויסע עולם, שוק על ירך, די מפרשים זאגן, תרגום יונתן זאגט שוק על ירך מיינט מענטשן וואס רייטן אויף, סאלדאטן וואס רייטן אויף פערד און סאלדאטן וואס מארטשן אויף די פיס, וועלכע די שוק וועלכע די ירך איז א מחלוקת ראשונים, אבער על כל פנים, די אזוי לערנט תרגום יונתן, על כל פנים ס'קען זיין זיכער אן expression אפשר וואס קומט פון דעם, אבער די ענין איז מכה גדולה מאוד, ער האט געהארגעט דארט א גרויסע גרויסע ריזיגע עולם, אלס די נקמה פון דעם וואס זיי האבן פארברענט זיין שווער מיט זיין ווייב, און וירד וישב בסוף סלע עיטם, און ער האט זיך אוועק געזעצט דארט ערגעץ אין א סלע עיטם, דארט איז עפעס אין אזא cave אזא, און ער האט געזעצט דארט זיך אפרוען, ער האט געהאט א שווערע טאג, יא זיין טאג האט זיך אנגעהויבן גאנץ דראמאטיש היינט, ער האט געהארגעט אסאך מענטשן היינט, האט פארברענט א גאנצע א גאנצע געגנט, און יא, פיין. ווי לאנג גייען אונז שוין מושי? זיבעצן מינוט. okay לאמיר גיין אביסל ווייטער, לאמיר ענדיגן די פרק. וואס? יא, טו יא. ויעלו פלשתים ויחנו ביהודה וינטשו בלחי. so די פלשתים זענען געקומען אין צו ארץ יהודה, און זיי האבן זיך אויסגעשפרייט אלע פלשתים אין א פלאץ וואס הייסט לחי. פארוואס הייסט לחי? מ'האט באלד אויסגעפונען. ויאמרו איש יהודה, איז די איש יהודה זעען די פלשתים, און זיי זאגן די פלשתים כדי מה יאמר וואס איז היינט געשען, למה עליתם עלינו, ויאמרו לית שמשון עלינו לעשות לו כאשר עשה לנו, pay back, אונז האבן דא שמשון האט דא געמאכט trouble, און ממילא וואס קוקסטו דארט? שמשון שמשון מאכט trouble, און אונז זעמיר געקומען נעמען דעם שמשון, יעצט אונז דארף מען פארשטיין עפעס, אונז ביי אונז אין קאפ, אונז קען מען שוין שמשון פאר ער איז געבוירן. עס קען מען שמשון ווען עס איז געווען א מלאך מיט אשת מנוח מיט א קרבן מיט א הבטחה מיט א נזיר, אונז ווייסט מען שוין אז מהשם יצא רוח השם לפעמים במחנה דן. די איש יהודה ווייסט אז דא דא עפעס א troubled קינד וואס דרייט זיך מיט שיקסעס און מאכט trouble, that's it וואס זיי ווייסן, און ער מאכט trouble און די גוים איז א חילול השם, that's it וואס זיי ווייסן, ער איז נישט קיין שופט, ער איז נישט קיין special מענטש, ער איז א גרויסע גראבע trouble maker, און ער מאכט אונז נאר צרות זייט ער איז געקומען איז דעמאלטס מאכן אונז די גוים צרות, right? איז ער איז א ער איז א איז א liability. די פלישתים קומען אן און די אידן as it is suffer ן שוין פון די פלישתים, און ממילא איז בימים ההם פלישתים מושלים בישראל, איז as it is suffer ט מען שוין פון די פלישתים, איז יעצט קומען א מחנה פון פלישתים וינטשו בלחי, קומט איש יהודה און איש יהודה גייט זאגט פאר די פלישתים וואס איז די מעשה דא? וואס ווילט עטץ האבן פון אונז? וואס האב איך געטון? זיי זענען געקומען צו נעמען שמשון, וירדו שלושת אלפים איש מיהודה אל סוף סלע עיטם, 3000 מענטשן זענען געקומען פאר שמשון, זעט זיך אויס זיי האבן שוין געוואוסט אז שמשון איז נישט קיין פשוט'ער מענטש מצד זיין כח, געקומען 3000 מענטשן, א גאנצע army בעצם געקומען נעמען שמשון. ויאמרו לשמשון, הלא ידעת כי מושלים בנו פלשתים, דו ווייסט דאך אז די פלשתים זענען מושל בנו, און מה זאת עשית לנו, התגרות בהמות, וואסערע מין התגרות בהמות מאכסטו דא, די פלשתים זענען מושלים בנו, וואס מאכסטו trouble? ויאמר להם, וואס הייסט וואס איך מאך trouble, כאשר עשו לי כן עשיתי להם. איך מאך נישט קיין trouble, ס'איז payback, ס'איז karma, דאס איז נישט קיין joke, מ'האט מיך געטשעפעט, מ'האט מיך אוועקגענומען מיין ווייב, יא מ'ניק, ער מאכט זיין case, יעצט דארף מען פארשטיין, דא אביסל א, די מענטשן בדרך כלל וואס רעדן דאס גאר איז מער שפראך, און די מענטשן וואס רעדן, וואס הייסט דאס, איך דארף עפעס גיין כצאן לטבח, די מענטשן בדרך כלל, די meeting איז דא יעצט, יא? איך דארף עפעס נעמען די abuse? וואס דארף איך נעמען די abuse? וואס זאגט די אנדערע? אבער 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 ס'איז א חילול השם, היטלער גייט צוריק קומען. יא, ס'איז ממש דא די conversation. הלא ידעת כי מושלים בנו פלשתים. דו ווייסט אז די פלשתים זענען מושלים, וואס זוכסטו צו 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 stir ען די זאך? זאג שוין, איך ווייס וואס דו רעדסט. זיי האבן מיך געטון א עוולה, זיי האבן נישט קיין רעכט מיך צו טון א עוולה. ס'איז אנדערע מיט אנדערע אידן, יא, ער האט גארנישט מיט אידן. Meaning, יא, יעצט, again, ער גייט חלילה, ער גייט נישט טשעפענען קיין איד, שמשון. אבער דו פרעגסט וואס, יעצט, די איש יהודה, איך פארשטיי זיי אויכעט, ווייל למעשה שמשון טוט גארנישט פאר זיי. ס'איז נישט פשט זייער לעבן איז בעסער געווארן וועגן שמשון. זיי ליידן פון די פלישתים, מושל עמנו פלישתים, קומט א trouble maker, די result בדרך כלל פון א trouble maker איז זאכן ווערן ערגער, זאכן ווערן נישט בעסער. פון די bully, פון א דאס, יעצט חוץ אויב יענער איז קען טאקע נעמען די אחריות. יא, פשט אזוי, אויב ס'איז איינער וואס נעמט אחריות, און ער גייט provide ן דא פראטעקציע, און ער גייט provide ן protection האב איך געמיינט צו זאגן, איז דעמאלטס איז איין זאך, אבער איז א trouble maker, איז וואס די מעשה דא? ויאמרו לו לאסרך ירדנו, לתתך ביד פלשתים. אונז זעמיר דיך מודיע אז אונז גיימיר דיך יעצט איבערגעבן פאר די פלשתים, מ'דארף טראכטן פון די extent דערפון, יא, אז זיין אייגענע מענטשן גייען אים איבערגעבן צו די פלשתים. ויאמר להם שמשון, השבו לי פן תפגעון בי אתם. נאר איין זאך, עטס גייטס מיך נישט touch ן. פלשתים no problem. א איד זאל מיך נישט אנרירן. לכאורה איז דא א געוויסע הבנה אז שמשונ'ס כח איז קעגן די גוים, און שמשון וויל נישט נוצן זיין כח, אדער ער קען נישט, ער טאר נישט נוצן זיין כח קעגן, שמשון האט tremendous בעל כח, מ'קען זיך נישט אנהייבן מיט אים, אבער זיין כח איז דא צו protect ן אידן, זיין כח איז נישט דא צו שלאגן אידן, און ממילא זאגט ער אים אויס, איך וויל זיך נישט fight ן מיט ענק, איז ממילא איך וועל דיך לאזן, נאר השבו לי פן תפגעון בי אתם, עטס וועטס מיך נישט touch ן, פיין ויאמרו לו לאמר לא, אונז גיימיר דיך גארנישט טון, כי אתו נאסרך, אונז גיימיר דיך צובינדן, און נשאנוך בידם, והמית לא נמיתך, אונז גיימיר דיך שטארגן. ויאסרוהו בשנים אבוסים חדשים, מיט צוויי פרישע שטריק, ויעלוהו מן הסלע, זיי האבן אים ארויסגענומען פון דער cave, און מיט, מ'האט אים צוגעבינדן די הענט, די פיס, איך ווייס, מ'האט אים צוגעבינדן מיט שטארקע גוטע פרישע שטריק. הוא בא עד לחי, נו, די פלישתים זענען אין לחי, זיי זענען נישט אין סלע עיטם, זיי זענען אין לחי. איז זיי ברענגען אים דארט צו די פלישתי קעמפ, פלישתים הריעו לקראתו, קענסט דיך פארשטעלן דאס איז א prize prisoner, וואס זיי גייען אלס טון מיט אים, און די פלישתים מאכן תרועות, ס'איז א נצחון, ותצלח עליו רוח השם, און דער רוח השם איז האט שורה געווען אויף שמשון, ותהיינה האבוסים אשר על זרועותיו, די שטריק אויף זיינע הענט זענען געווען כפשתים אשר בערי באש, אזוי ווי flax וואס וואס ברענט אין פייער, basically וואס צעגייט, ס'איז ממש צעגייט, איז איז ס'איז גארנישט, וימאסו האסירים על ידו, פשט ארויס, ס'איז גארנישט, ס'איז זיין כח איז געווען tremendous, און ס'איז געווען כאילו די שטריק זענען צעגאנגען. נו, ער שטייט דא, אינמיטן א מחנה פלשתים, וינתשו בלחי, האסט טויזענטער פלשתים ארום אים, א גאנצע army, און ער שטייט דא אזוי, וואס טוט מען יעצט? די ערשטע זאך וואס ער האט געטראפן אויף די floor, איז וימצא לחי חמור טריה, ס'איז געווען א פרישע טויטע, א פרישע, א פרישע, א פרישע טויטע חמור דארט, האט ער געטראפן א לחי, א לחי איז א cheek bone פון א חמור, יא דאס איז די cheek bone וואס האט די ציינער, יא ס'איז איין גרויסע ביין, ס'האט די ציינער און ס'גייט ארויף די גאנצע cheek, איז א ביין וואס ס'איז אזוי גרויס אזוי ווי, בעצם איך מיין אז אזא boomerang shape אפילו, ס'איז האט א געוויסע, מ'קען עס אן, ס'האט אן אחיזה, מ'קען עס נוצן אלס א weapon, אויב איינער איז זייער desperate, איז וימצא לחי חמור טריה וישלח ידו ויקחה ויך בה אלף איש, ער האט געהארגעט טויזנט מענטשן, ס'איז א ריזיגע army, ס'איז דא כאאס ווייל פלוצלינג איז דער מענטש, again, טראכט אריין, וואס געשעט אין אזא situation ווען מ'האט אזא prize prisoner און מ'הייבט א אודי שמע, יא מ'הייבט אים אויף אויף א בענקל, מאכט די גאנצע מצב ווייל דו ביסט דאך יעצט געלונגען, און וואס געשעט, די גאנצע עולם לויפט ארום און ארום, לדאבונינו אזוי ווי מ'האט געזען נישט לאנג צוריק אין די פרויען נעבעך וואס אין October 7 געדענקסט די pickup truck איז געווען די גאנצע דאס, יא דאס געשעט ווייל מ'כאפט איינעם איז די גאנצע עולם לויפט זיך צאם און ס'טוט זיך און מ'שרייט און ס'טוט זיך א גאנצע כאאס ווייל מ'האט דאך דא געטראפן א prize prisoner. און וואס וואס איז געשען אויב יענער וועקט זיך אויף אינמיטן און ער הייבט אויף האט ער די גאנצע עולם ארום אים און ער הייבט אן טיילן מכות און ס'ווערט כאאס, איז האט ער געהארגעט טויזנט מענטשן מיט דעם לחי פון די חמור. ויאמר שמשון, לכאורה פון amusement, האט שמשון האט שמשון געזאגט, again, נישט צו קיינעם specifically, אבער אבער. יא, איין מינוט. איז איז האט שמשון געזאגט בלחי החמור חמור חמורתים. so וואס די וואס די joke דא פונקטליך מיינט איז נישט איז דאס אבער לכאורה פון יא ס'איז אזוי ווי מכת צפרדע שטייט אז ס'איז געווען דארט חמורים חמורים יא חמורים חמורים מיינט גרויסע piles איז האט ער געפאנט אז by the way מ'זעט שוין ער איז א גראמער ער איז א punner ער איז ער מאכט riddles. he has his way with words, with language, ס'איז א חידוש, מ'זעט ביי איין מענטש אין א matter פון איין פרק וואס ער נוצט language אין אפאר creative וועגן, איז סתם א שיינע זאך. על כל פנים איז איז ער זאגט מיט די לחי פון די חמור האב איך געמאכט piles און piles פון חמור חמסים האב איך זיי געפיילט בלחי חמור הכיתי אלף איש. נו, ויקחו לוז לדבר וישלך הלחי מידו, ער האט עס אוועק געווארפן, ער האט עס אוועק געווארפן און עס איז אראפגעפאלן אויף די floor, ויקרא למקום ההוא רמת לחי, פיין, ויצמא מאוד, ער איז געווארן זייער דורשטיג. ויקרא אל ה' ויאמר, אתה נתת ביד עבדך את הישועה הגדולה הזאת. דו האסט געגעבן אזא גרויסע ישועה דורך מיך, יעצט אונז דארף מען פארשטיין די עפעקט, מ'וועט רעדן דערפון אין א second, פון פון וואס איז יעצט דא געשען. ס'איז יעצט דא געשען א מורא'דיגע זאך. ס'איז נישט נאר געשען אז ער אז ער האט געהארגעט טויזנט מענטשן, ס'איז געשען עפעס סאך סאך גרעסער פון דעם. אבער על כל פנים, איז זאגט ער, ס'איז געשען דא א ישועה גדולה הזאת, ואתה אמות בצמא ונפלתי ביד הערלים, עס קומט אויס איך וועל שטארבן פון דורשט, ביי די ערלים, יא, אונז האבן שוין געשמועסט אז זיי הייסן ערלים, איז איך וועל שטארבן ביי די ערלים פון דורשט. ויבקע אלהים את המכתש אשר בלחי, so אין לחי איז געווען עפעס א מכתש, איז געווען עפעס אזא crater אזא, און די די איז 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 די crater, קען זיין אז געשען ווען ער האט אריינגע, פשט ער האט געווארפן די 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 לחי, געווארפן די לחי, it dug into the ground, דארט וואו ער dug into the ground האט אנגעהויבן ארויסקומען וואסער. ויצא ממנו מים וישת ותשב רוחו ויחי, על כן קרא שמו עין הקורא אשר בלחי. די פלאץ געהייסן עין, עין מיינט א, עין מיינט א קוואל. עין הקורא, meaning הקורא אשר בלחי קען ארויפגיין אויף אים. אז ער איז געווען דער וואס איז געווען הקורא אשר בלחי, ער איז געווען דער וואס האט געשריגן פון די לחי, פון די פלאץ וואס הייסט לחי, אדער פון די situation פון די לחי, whatever ס'איז, איז די פלאץ האט געהייסן געווען דארט א קוואל וואס איז אייביג געווען דארט, און ס'האט געהייסן עין הקורא אשר בלחי עד היום הזה, וישפט את ישראל בימי פלשתים עשרים שנה, און ער איז שופט געווען כלל ישראל צוואנציג יאר. ביז דא שטייט נישט אז ער איז געווען א שופט, ביז דא שטייט ער געווען א שופט? כ'מיין אז ס'שטייט נישט גארנישט, right? וואס איז פשט? ער איז היינט געווארן א שופט, יא? דאס דאס זאג איך, וואס איז דא געשען איז אז ער האט געהארגעט א army פון פלישתים, יעצט איז נישט נאר ער האט געהארגעט דרייסיג מענטשן וועגן זיין personal חתונה, ס'איז נישט נאר ער האט חרוב געמאכט די גאנצע ארץ פלישתים, יעצט איז יעצט האט ער געהארגעט א army, ער האט געהארגעט טויזנט מענטשן אליין. זיינע אייגענע כוחות, ער האט געהארגעט טויזנט מענטשן, מיט דעם וואס ער האט געהארגעט טויזנט מענטשן און ער האט שוין פאר דעם by the way געהארגעט א מכה רבה, זיך נוקם צו זיין אויף דעם האט פארברענט די שווער, פאר דעם האט ער געהאט דאס, אבער די אלע אנדערע זאכן זענען געווען personal, יא? יעצט איז וישפט את ישראל, פשט איז די אישי יהודה וואס זענען דארט געשטאנען אין די בארג, און זיי האבן מיטגעהאלטן די גאנצע מעשה וואס זיי האבן דא געזען, און זיי זעען אז דא okay דא טוט זיך הימלישע זאכן, א מענטש מיט אזעלכע כוחות, זיי האבן געוואוסט וועלכע שטריק זיי האבן אים צוגעבינדן מיט. right? זיי האבן דאס געוואוסט, זיי האבן עס געזען, זיי האבן עס געטון. און זיי האלטן מיט די גאנצע מעשה. און ער האט דא געהארגעט, איז יעצט האט ער traumatized די פלישתים צו next level. טויזנט מענטשן און די איש יהודה שוין involved, איז יעצט וישפט ישראל, יעצט כלל ישראל בעצם האט אים אויפגענומען מיט דעם. אויב די מעשה האט זיך אנגעהויבן מיט דעם אז שמשון איז א trouble maker און מושל מני פלישתים, איז שמשון יעצט געווארן די answer מצד די בני יהודה איז שמשון געווארן די answer צו פלישתים. right יעצט וישפט את ישראל, וישפט את ישראל מיינט אז יעצט יעדעמ'ס attitude האט זיך געטוישט און זיי האבן אנגעהויבן פארשטיין אז שמשון איז מושיע את ישראל. אין דעם אז שמשון האט זיך נוקם געווען אויף זיינע personal problems, יעצט למפרע by the way, יעצט ביי די פלישתים אין קאפ איז נישט נאר די טויזנט מענטשן וואס זענען געשטארבן פון דעם, יעצט איז די מכה רבה וואס איז געווען פאר דעם, און די פארברענען אלע פעלדער וואס איז געווען נאך פאר דעם, און די דרייסיג מענטשן זענען געשטארבן פאר דעם, דאס איז שוין there's a new sheriff in town, און ממילא איז דאס איז שוין גארנישט איז שוין נישט personal, יעצט למפרע איז אלע זאכן וואס ער האט דא געטון איז געווען מאכל יצא מאכל, און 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 מיט דעם האט זיך אנגעהויבן בעצם אז די פלישתים האבן פארשטאנען אז דאס יעצט איז דא דא א לאנגע צייט, צוואנציג יאר, אינצווישן די אלע מעשות דא sound ט עס אז טשיק טשאק און די מעשה ענדיגט זיך אבער ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'איז געווען א לאנגע תקופה פון צוואנציג יאר וואס שמשון פשוט מעצמו, א מענטש אן קיין army, אן גארנישט, מיט א לחי החמור, יא טראכט אריין זיין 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 instrument, זיין זיין choice, weapon of choice, איז א אן א silencer, אן אן א דאס, איז א לחי החמור, דאס איז זיין weapon of choice, און פיין, און אונז זאל מיר זיך דא אפשטעלן, און שוין, און שלום.